why it is good sometimes to have a wife around you. Yes. My correct correct people dem, Pa Ned don come out to come rain praises on him wife, Regina Daniels. My correct correct people dem, una know say Regina Daniels and her husband, Pa Ned, they don make polygamy look so good. They don make us see say, oh wow, age is just a number. What matters is love and understanding. Because since wey Regina Daniels marry Pa Ned, she's looking fresher. Even Pa Ned too is looking fresher and happier. I know say Philita too dey play a very big role. But my correct correct people dem, if e didn't dey, e didn't dey. If you like filter yourself, make e remain your shadow. Nothing go dey there. You can see even videos wey Regina dey post, she's glowing. For example, see this her family video here. All of them, they are together, you know, playing games together. She herself, she just say, "Sunday family sport day, large family, more fun." Aww. So see her, she's glowing, see her husband. So it's not all about filter. See everybody, even people wey dey work for them, all of them are free. I just love, you know, the way dem dey, you know, they dey for their home. I will not lie. I love how they are. I love the peace. I love the unity. I love the happiness. I love the togetherness. Even Pa Ned sef will even live longer seeing all of this. So my correct correct people dem, Regina Daniels and Lila together with Ned and their children, they make polygamy look so good. If not for all the funny funny things wey dey follow polygamy, haba, who no go wan get large family like this? At least now, even if Regina say, "Okay o, I wan end for two," she still get others, other children again, other family members. They still dey enjoy the large family privilege. My correct correct people dem, it looks good, it looks good. But for some of us wey we don see how polygamy dey be, omo, we no go even want am for our children, no matter how good they make it look. But I'm happy for them, because no be everybody go fit manage polygamy like this. So everybody go do im thing the way wey e go fit do am. Yes, so you no go go follow people. If not, what I'm seeing, I am loving it. Imagine say person outside come find these people trouble. Hey, hey, hey. All of them go gather you, eh? So it looks good, you know. It looks good. So Regina Daniels don rain praises on Ned Nwoko, and Ned Nwoko too don publicly rain praises on her. Show the world say she be im support system. My correct correct people dem, no be small thing o. But before we go into that video, I wan make una see, you know, after Regina Daniels share that family video, the comments wey people been dey make. Yes, so the video looks so beautiful, but a lot of people say, "Ah, Reggie, you see that polygamy, no matter how you make am look good, my hand no dey inside." So first person here say, "No matter how una take garnish am, polygamy will never look fun or cute to me." Next say, "If you like, wear it a crown. Polygamy is not fun. You are coping doesn't mean it's fun." Next person say, "Only works when you have excess money." Then the first say, "This is lovely, but you see that large family, more fun. Please delete it, 95% isn't." Then the second say, "Until you're into polygamy, you think that is fun." Well, my correct correct people dem, the truth is that we can't just disregard what Regina said. Maybe she's having fun, you know, with a large family. Nobody knows. If she says she's having fun, let us not say she's not having fun. Yes, so make we no talk so, because she might actually be having fun. One man food na another man poison. Ned Nwoko is a rich man. Yes, so everything there for everybody, and all of them are enjoying themselves. Even Lila, wey been comot that time, no be she don still come back? She see say where she go and where she been dey, big difference dey. My correct correct people dem, no be small thing o. So Ned Nwoko is enjoying himself, you know, with his large family. But why be say we no dey see the other wives? I'm not understanding. Shebi dem say Regina na im be the sixth wife. What of others? Are they no more together? Because even when she dey do video about the large family, na only Lila and some other children. Is it that Ned Nwoko and the other wives dem no dey again? Well, if you ask me, my correct correct people dem, na who wey me I go ask? Make we just talk of the one wey we see two wives, abi Laila and Regina Daniels. Maybe other women, I don't know where they dey, my correct correct people dem. I really cannot say. Maybe they dey, they don't want to, you know, be among of the video. I don't know, my correct correct people dem. Wetin una say make I talk now? All right, so Regina Daniels and her hubby, they attended an event. So now the husband come dey make the crowd know say na because of him darling wife, that's why he was able to make it. Say if not, him for no fit make am. Come dey tell them the benefit of always having your wife around you. All right, so make we listen. Out. My apologies. As a matter of fact, I've not been feeling too well myself. You see why it is good sometimes to have a wife around you. Yes. Let me tell you this. This morning when I woke up, of course, I have malaria. I've been treated for malaria, and I didn't feel good at all. So I said to Regina that I really feel that I should postpone this interaction. But she said, "No, no, you will do it. You will come here, and you'll be fine." So I thank you. Omo, the way wey Regina Daniels and Ned Nwoko dey package this their polygamy, e look so good, e look so fun. But yeah, if you wan go put head for polygamy, dey careful o. For me, I'll never recommend it. No, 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 I can't recommend polygamy. But Regina is enjoying. There's money, enough money for her to enjoy. And I think Ned Nwoko too is also handling his wives well. Yes, so at least, you know, we don dey see am dey go out with Laila. He's trying to, you know, do things accordingly so that all of them, they will be happy. Wow, wow, wow. The most important thing for marriage should be na happiness. And Regina Daniels and her husband, dem dey show us say they dey happy. Maybe na dem be one of the people wey I go say polygamy favor. Normal normal, polygamy is supposed to be a sweet thing. Your co-wife is your friend, your confidant. But it's always the opposite way, the other way round. Competition, all manner, diabolism. Ah, competition, even for children. This one go say, "My children go pass your own." Like, all manner, my correct correct people dem, all manner, unimaginable things. E supposed to look good if you make it look good, but you no get control over am. Na im just be the koko be that. Me, I go everly prefer one man, one woman. Na my own be that. Make we see fans reaction, make we see wetin country people talk after Ned Nwoko come rain praises on him wife, Regina Daniels. First person say, "Mr. Ned is a good manager." Second say, "Abeg, na normal thing. Any woman would advise her man same. You know the kind of advice I dey give my brothers, talk less of my man. Please, sir, let's hear word." Hey, he talk say no be normal thing. Hey, wahala no go tire to wear cover shoe. They talk say this man never fails to praise his wife. A king right there. The fourth say this man always using Regina Daniels to gain more ground, sense man. Then the next say some men do not know how to cherish their women regardless of age. The kind joy wey Pa Ned Nwoko get with Regina. Wow, I'm happy for him. I'm happy for Regina as well. They are so happy together, according to what we are seeing. Wow, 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 nice one. All right, so my correct correct people dem, I wish them all the best. This una polygamy, una dey package am well, no be small. Wow, wow, wow. No be small thing o. This is good. This is good. I just love how, you know, Ned Nwoko allows Regina to be herself. And Regina too is super proud of her husband. Because no be every woman go marry matured man like this. They dey proud. Some go even dey feel somehow. But two of them are a great match. They love and cherish themselves. That is good. Some people, they go see like this now, they go go follow. Then the man go dey annoy them. No, everybody get im own choice. Na Regina choice be this. You know, matured man, the good life and everything. That's why she's happy. If your spec no be matured advanced man like this, run o. If not, if you force yourself put say you wan live the life of Regina Daniels, na you go hear am woto woto. Because you go frustrate the man, still frustrate yourself join. Na how the level be with that. All right, una thank you for watching.